Lah 5 taun wak bakawan, bro. Tapi parangai mantiko cirik jo baru. Punyo kawan nan laluan juo. Lebai nang, mah den cuman mambaoknyo bagonceng, nyo lah itu kecek ang aden kalera. Anyo dari gonceng-gonceng tu lah mah turun ka ati, padahal onda den kosong patang tu, katuju nyo naiak ka onda dia tu. Woi, galadia, ndak ado ge den mintak nyo naiak ka onda den doh. Inyo surang nan naiak ka onda den patang tu, lah nyo tanyo, sia yang amuah mambonceng aden ko, ceknyo. Ang aniang se, ang tu lamah. Tu lah naiak nyo ka onda nyo, aden nan salah lai. Kan parah ang tu. Atu sakalian nyo surang tu, aji inyo se lah bagonceng, amun den tu ang saharusnyo ngecek sabagai kawan. Nyo suko ka inyo waang, tapi aden nan suruah bausaho mati se lah ang, kalau ka monde ko maleh dah lai mah, putuih se lah awak bakawan lai. Ayo. Akan nampak tu, kalau putuih bakawan kan jadi aman ang molah inyo gitu kan. Den sungkan cari anjiang ko ka muncuang lai ko. Tu unto tak unto den antam ang lai ko. Mulai kini ang unfollow IG den dek sajo lai dang. Jadi den blok beko aman tu. Ah, caliak dang bisuak ko deh, kalau sukses den bisuak ko, waang urang partamo nan den ludah muncuang lai jaleh dang. Jadi, den tampang je pitih 50 juta bisuak ko.